Goedenavond, goedemorgen, goedemiddag, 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 goedenavond, goedemorgen. Ala sma, mi e bari wan bigi odi tide na bakana disi, tapu a sonde disi, 11 februari 2018. Mi nen na Gino Fian, mi e bari odi na nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, pofe pofe. Mi e bari odi gi iniwan sma san de a lontu, ini den konfo fu den san de a lontu, ini den obia san de a lontu. Mi e bari odi anga ala lespeki nanga ala sakafasi. A so mi e bari ala Srananman san de na Sranan èn san de abra liba. Mi e bari wan bigi odi fu dya uit. Èn den wan san de na Para, Nickerie, Coronie, Saramacca, Brokopondo, Sipaliwini, ala presi pe u de, mi e bari wan bigi odi. Brokopondo, den sma na Nederland, België, Engeland, wi alamala pe u de, mi e bari un alamala wan switi kon na ini a program A Konfo na wi sani. Èn mi e bari ala sma san ben friyari, èn mi e feliciteer un alamala san ben friyari ini den afgelopen dagen. Mi e feliciteer unu anga un bigi fu dei, anga mi e winsi un vele, vele jaren na deze. Èn un sa wan bun dei. Den sma san ben siki, san de a oso, san de a oso, mi e winsi un beterschap èn un kon es'esi baka na mindri un lobiwan. Den sma san abi sari san den lobiwan go a sabana, san go tyari den go a sabana, den dei san pasa anga tide, mi e kondoleri un alamala, lespeki nanga grani, a soso lespeki èn condoleances na un alamala. Èn den sma tapu Facebook, YouTube, Radio Guyaba, mi e bari un alamala wan bigi odi, lespeki anga grani. Tide a programa o abi en over sabi te wan konfo, wan obia e bari ede, èn sabi te wan bakru, wan yorka e trobi yu. Ini a programa disi mi o abi en abra den konfo, den obia anga den bakru anga den yorka, te den e trobi, of te wan sma sende kai yu, dan yu sabi fa yu e firi, fa yu e du. Mi wani taigi un alamala san e hori na konfo tori bun, hori en èn un waka tapu a pasi san un abi fu waka, san Nana Tata seni un kon fu tapu a grontapu, èn dati den bigisma disi abi na a begeleiding fu unu, fu tyari unu fa un mu waka. Un no abi fu go arki san tra sma e taki, yere san tra sma e taki, èn of go du san trawan e du, go na ape, nei. Yu mus sabi yu na wan konfo sama, èn wi alamala na konfo sama, èn wi ala sma tapu a grontapu disi e bribi of a abi wan yorka na en tapu, èn na dati de na a tori fu a grontapu disi anga libisama anga den konfo. A bigi sani san mi wani taigi un tide tu taki, un musu lobi yusrefi, bribi ini yusrefi, sabi yusrefi. Te mi taki sabi yusrefi, sabi pe yu komopo, sabi pe yu mama komopo, sabi pe yu papa komopo. Dati na a bigi sani san yu mus sabi. Winsi yu no sabi tide, dan mi e aksi, go aksi den bigi sama fu yu. Go aksi den wan san de, aksi den taki pe na fu yu. Sortu kondre, sortu pranasi. Efu a Fotosei, a Paramaribo, a Coronie, a Nickerie, a Saramacca, Brokopondo, Sipaliwini, Drietabbetje, Guyakondre, un mus sabi den sani disi. Omdat zij de later op de dag of omeni yari baka, yu of yu pikin of yu granpikin mus sabi den sani, bika te konfo bigin kon, a e bigin kon, mi no taki trobi yu ede, ma a e bigin kon freiri nanga yu, dan yu mus sabi fa yu abi fu waka, èn fa yu pikin, yu gaangaan mus sabi fa den kan waka, want efu yu no ferteri den a tori disi, dan den o de a dungru, bika tide van de dag yu abi wan lo sama san de a dungru, bika den no sabi pe den granmama komopo, pe den granpapa komopo, pe den mama komopo. Èn den no sabi noti noti, dan den abi fu waka, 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 èn dan son leisi a de so taki den no sabi srefi. Daarom mensen, san mi o taki tide, a na wan bun sani, na wan sani fu arki, fu poti a un koko, omdat zij de, yu leki libisama, a no de taki yu no de a bruya noiti. wan libisama wi o altijd o de a bruya son leisi. Te bruya miti dan wi e lon, dan wi no sabi pe un mus lon go. Ma sonten, sonten te yu sabi pikinso nomo, dan dati kan opo a pasi fu yu san yu abi fu waka. Omdati a de so taki te trobi, te konfo bigin trobi, of te bakru yorka bigin trobi yu, dan yu no sabi pe yu abi fu waka, of yu no sabi srefsrefi taki a famiri fu yu ben abi bakru of a famiri ben abi yorka. Ma te yu sabi den sani dati a fesi, dan yu sabi precies taki ai, mi sabi a tori dati, den de ini a famiri, den de ini a bere, dan mi kan brasa den hori, èn dan mi sabi fa mi mus de wan. Ma te yu wan sani taki un no frede, te un yere taki famiri ben abi of famiri of yu abi bakru of yorka ini famiri, no frede sani dati, a no dan, a sani dati a no wan syen sani. Syen no de baka sani dati, mensen. No, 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 bika efu syen ben de, den sani disi no ben de a grontapu, bika na Tata poti den sani disi a grontapu. Dati betekent den sani disi de fu wi fu gebruik. Ma un mus sabi fa yu o gebruik den. Want efu un no sabi fa yu o gebruik den, dan yu o abi problema. Ma te yu sabi fa yu mus go nanga en om, kon poti en na fasi, yu no mus teki en fu du ogri. Niet eens den konfo yu mus gi opdracht fu go du ogri, bika den kan du ogri, den kan du bun. Na yu na libisama san yu musu komanderi den konfo disi fa den waka. Den abi den fasi fa den wani waka tu, ma yu na den basi, èn den na den eigi basi, èn yu na den wan san kan taigi taki luku, so anga so mi wani, want a so so mi de. Mi no de nanga fuka, mi no de nanga no wan problema, mi na so mi wani. Efu mi wani taki gi mi disi, gi mi dati, èn efu a de so san na Tata wani taki kisi den sani san yu e aksi, dan yu sa kisi den nomo. Ma efu yu no, efu a nana no taki taki yu mus kisi den sani, yu no kisi den sani disi, winsi san yu du, winsi yu de, yu broko grontapu, ala sortu sani. Kande yu go abi en wan fasi san yu no mus abi en, yu o lasi en baka, mensen, yu o lasi en baka later. Yu o lasi en, bika yu no mus ben abi en. Èn te yu go abi en tu, dan yu sabi taki wan sani no go bun nanga yu, anga yu famiri, anga baka famiri, den wan san e kon, den wan san e waka doro na baka, baka, baka. Want yu sabi, den sani disi abi tere. Ya, mensen. So na a pisi disi san mi wani gi un doro, omdat san ede den sani disi tapu a grontapu, den geestelijke, den konfo, den de. Alamala de, wan lo sortu de, yu abi ala sortu, ala ras abi den konfo fa den gebruik den. Alamala, a no trobi fa san den du nanga en, den abi, efu a ogri den du nanga den, efu a bun den du nanga den, dati a den. Ma yu mus sabi leki libisama, yu musu gebruik den bun. A no fu go teki den fu du sama ogri, a no fu go teki den fu du san san na Tata san, èn san yu sabi san na Tata sende kon fu du, ma yu denki taki yu bigi moro a na Tata, dan yu o go teki den, dan yu o du. Dati betekent yu fowtu. A afrontu san yu meki na wan bigi wan san drai baka, no de fu en srefsrefi moro. Winsi gi a omen bonuman, a bonuman o nyan yu moni, o taigi yu o yepi yu, taigi yu o puru disi, o puru dati, a no o puru neks, a tan, o no o gwe, den sani disi no e gwe, den sani disi e tan. Facebook mensen, odi, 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 odi mensen. Ya mensen, mi breiti dati un alamala e arki. Kon na Facebook en un like a page en un subscribe to mi channel. En ya mensen, a konfo sani na wan sani san un no mus teki hori a spotu, omdat san ede, a e luku leki a wan spotu san e luku leki wan toneel un e plei, maar in werkelijkheid a no wan toneel. Yu sabi toch, furu sma e denki, ah, un e plei toneel anga den, no. A geestelijke na wan bigi, bigi sani wan, a no wan pikin sani, wan bigi sani taki. Efu den man disi, efu den konfo no ben de, libisama no ben de. Un ferstan? Want den konfo kan libi sondro libisama. Un ferstan? Daarom te konfo, daarom te yu de, yu mus sabi fa yu e tyari yusrefi, yu mus sabi san yu e du, yu mus sabi san yu e taki, want na taki wan yu kan wisi wan sma, taki wan yu kan kiri wan sma, son sma no sabi, den no sabi a sani dati, ma mensen, a sa de, bika a e go om sortu konfo yu abi, suma yu de nanga yu, fa a de, fa a de, omdat san ede yu abi konfo san te yu gi en opdracht dan a e go, en efu yu no sabi sortu konfo yu abi, dan a moro bun taki yu tan tiri, yu no e taki sani nanga yu mofo, want yu kan wisi yusrefi, of wisi yu pikin, of kiri yu pikin. Èn te yu du den sani dati, dan a de so taki na a fuka dati, na a kunudu dati opo poti tapu yusrefi èn tapu yu pikin. Tranga fu kmopo, a tranga, a tranga, son leisi dede e fadon, son leisi ala sortu sani e psa, èn te a sani dati de, dan a de so taki son leisi a mama no wani kon, son leisi a papa no wani kon, son leisi omu, tante, nicht, disi no wani kon. Dan san yu abi, dan a pikin dati e gaga, ganga, ganga, e waka leki da, da, da. E waka leki law, e du ala sortu sani, ala sortu sani e psa nanga pikin disi. Ala sortu ongoloku e psa nanga disi. Ma dan sma o prakseri a sama wisi en of san go miti en. No, na en mama of en papa of en omu of en tante wisi na pikin disi, mensen. Wisi en anga en eigi mofo, mensen. Omdati na wisi dati a wan tranga wisi, na leki te yu kiri wan fodu. Te a fodu e waka kon miti yu, te a taigi yu omeni leisi taki disi, disi, dati, yu no mus du dati, ma yu go du. Te a man dati e kon tapu yu, dan a man e kon tranga, dan a man no abi genade. Na net so te yu famiri wisi yu, mensen, anga den mofo. A no taki den go a berpe go teki sani, a no taki te yu go a berpe, of te yu go a busi go teki bakru fu du wan sma ogri, dati na a enigste sortu wisi. Yu mofo e wisi yu eigi srefi èn e wisi yu pikin anga tra sma, mensen. Mensen, tide mi o taki abra te wan, fa yu sabi te wan konfo, of wan obia, of fu bakru, of fu yorka, de nanga yu. Mi o bigin nanga konfo. A tori disi mi ben taki a festival, ma mi o gi en baka go doro, omdat sanede, wan sma aksi mi fu gi a tori disi go doro, èn dan mi o gi a tori go doro, mensen. Omdat sanede, a de so tu taki son leisi, a no taki sma no e arki of den no e luku bun of san, ma son leisi a de so taki wan pisi pisi yu ferstan èn wan pisi dati yu no man ferstan pisi dati, dati de dan mi o broko en pikinso ini den man e taki ini tyimoni. Mensen, ma mi wani taigi un tu, efu un abi sani san un wani meki mi taki tapu sonde, un kan seni en kon gi mi tapu Facebook page DJ Guyaba Konfo. Un kan seni en kon gi mi, of un tekst en kon gi mi, of un email en kon gi mi, dan mi kan behandel den kwestie. Ala sortu sani un kan aksi mi. En mensen, te un abi dring, un kan bel mi tu, dan un kan taki private, dan mi kan beantwoord un tori ini dring. Bika a obia fu mi na wan master ini a tori dati. Te yu kon tapu dring. Mensen. Ya, mensen, te wan konfo o trobi yu of a konfo de nanga yu kaba, want son leisi a konfo de nanga yu sondro a trobi yu. A no dati so taki wan konfo e bari kon, dati betekent na a yuru dati a doro. No, a konfo de nanga yu of den konfo de nanga yu wan heri pisten kaba. Ma fosi wan konfo, te wan konfo de so, te wan konfo wani wan sani, of te wan konfo de nanga yu, a wan openbaar ensrefi, dan wan obiaman kan taigi taki wan konfo de, of konfo de, ma yu leki libisama, a konfo dati, den konfo dati o waka doro na yu mofo doro. Te den taki doro na yu mofo doro, o tyari yu go sori suma na en. O tyari go sori taki fa a de, fa den trawan de. O tyari go sori taki luku na den gudu disi mi, luku den sisa sani na mi skin. Na sowan sani, ma son leisi a kan abi feifi of siksi sani, ma kande yu ai fadon tapu wan sani, èn yu onto wan sani te yu mofo teki kon baka na ini yu bedi baka, te den taki bedi. Want te yu e dring, den man e taki dring, ma a dring, a no dring na yu gaan weg, na san san e pasa in werkelijkheid, of san san o pasa, den man e teki yu tyari yu gwe. Yu sabi toch? Wan dring betekent taki den man e teki yu tyari yu gwe, yu e gwe. Yu no dape moro, yu a buba dape, ma yu o kan fu gwe. A man kon, den man kon teki yu tyari yu go, kon sori yu sani san e pasa, of san o pasa. San na wan dring. Dan te den man tyari yu go, dan den man o sori taki disi, den o sori ala sortu sani, trawan o sori fa en oso de, fa en prasi seti, fa a dovo fu en seti, ala sani disi a man o sori yu. Son leisi. Son leisi a man kan kon, a man taigi taki, luku, son leisi a de fromu tu, son leisi den no e kon openlijk e taigi so, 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 ma son leisi na openlijk a man e taigi, luku, yu mus go piki sowan wiri, dati wan wiri, dati wan wiri, den wasi mi, den wasi skin. Dati na wan bigin. A bigin fu ensrefi, taki son leisi yu si wan umasma, a kon sori ensrefi. A weri Japanese krosi, of a weri blaw, of a weri blaw-weti, of a weri helemaal weti, of a weri rood-wit. A kon so, yu si en even nomo, a gwe, a no taki noti, a kon sori ensrefi gewoon. Dati a e sori taki ik ben er, mi, na mi de ape. Efu yu no sabi san na kleur sani san, yu e aksi wan sma. Wan bigi sama. Efu a konfo wan abi wan prisiri, a konfo kon o sori taki a wani wan prisiri, o tyari go sori taki luku. Of yu o yere poku ini yu yesi e naki bum, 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 bum. Yu e yere singi na yu ede, soso singi, singi, yere sma e naki dron, yu de a ini oso. Plus yu e yere wan den den, wan ben ben sani e naki, dron e naki, yere sma e singi. Son leisi a kan san wan singi kon ini ede tu, taki, kande a wan kromanti of a apuku, dan o singi wan kromanti poku gi yu. Dan yu o yere a kromanti singi, a singi dati, heri dei yu o singi a singi dati. Ini a geval dati son leisi a de so taki na kromanti san de a yu koko, san e bari yu koko, of san o bari yu koko, a e sori taki a de. So mensen, disi na wan fu den pisi taki te a konfo o bigin openbaar ensrefi. Son leisi a de so tu taki yu de a oso, gewoon so yu de, yu yere wan poku, na konfo kon a koko. Yu de a famiri oso, gewoon so yu de, a konfo bari kon. Of yu go a wan presi, of yu go a wan famiri, dan wan siki de of wan sani de anga wan sma, wan fu den famiri fu yu, a konfo bari kon. A konfo bigin taki. Bigin taki san e psa. Want dati na wan fu den bigi sani san e psa meest geval. Èn son leisi sma e teki en leki lekti lekti taki, ah, you know, na gewoon a bari kon, a taki wan sani, a taki law, nee. Te un si wan konfo, un de a presi, un de a yu famiri oso, dan wan famiri fu yu doro, dan a famiri dati a konfo fu en bari, altijd un musu waka miti a konfo disi, waka miti en èn aksi en suma na en, pe a komopo. Want yu mus teri en, bika a no zomaar a waka doro. Te wan konfo e bari, a no trobi fu wan bakru of wan yorka bari kon, a no zomaar a bari kon, mensen. Noiti wan konfo e bari zomaar kon tapu wan sma. Noiti. Noiti. Altijd a abi wan boskopu. Altijd. Efu a no e taki, wan problema, wan bigi problema de. Of son leisi a no taki wan bigi problema de, te a no e taki, dan son leisi na sma san e abi a sem konfo no de a lontu, dati a kan kruderi. Dan meestal fa te den sani disi e psa, wan konfo bari, a konfo no man taki, brada, taigi te a sma saka, a sma san a konfo bari na en koko, te a saka ini ten taki, mi bigi wan of mi disi, go opo go luku san e bari na en koko, bika wan sani bari en koko ma a no e taki. Èn no wan konfo no de san a no e taki. Iniwan konfo de e taki, wan bakru, wan yorka e taki. Ala sma e taki, ala konfo e taki. Daarom a de verantwoord, a de bun taki te wan konfo bari, un mus sabi taki a mus taki, efu a no e taki, dan yu mus waka go miti wan sma. Omdati wan boskopu de, wan sani no de bun ini yu famiri of tapu a sma san a sani bari tapu. Want a no kan de taki wan sani bari kon tapu wan libisma, dan a no e taki, dan a de, a e dyeme dyeme nomo, a e drai a lontu, dan a saka gwe, brup. Of a no taki kon, bup, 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 a saka dan a gwe. No, no, no. Wan sani de. Dan te den sani disi psa anga suma, efu a psa anga yu, efu a psa anga brada, sisa, suma, yu pikin of wat, yu mus de altijd op yu hoede en raadpleeg wan sabi sama, wan sma san sabi sani, meki a sma dati kon onderzoek, parel en luku san e pasa in werkelijkheid anga a sma dati. Dati na a pisi fu den konfo. Te wan obia o bari tapu wan sma, mensen, a sani dati altijd, efu wan obia de ini kon taki efu wan obia e frede wan sma, efu wan sma o tron wan obiaman, a sma dati fanafu geboorte, fanafu pikin ten so, a sma dati de wan fasi kba, omdati te a obia e kon, a obia de meeste geval 50% of kon taki 80% a de na en fa kba. En altijd o bigin frede, efu a no wan fu den, wan bakru, wan yorka, of te mi e taki bakru, yorka, mensen, kon poti so wan kabra moksi anga, waka nanga en bakru. O bigin frede a sma dati, ofu na basi o bigin frede anga en, ofu wan fu den konfo o bigin frede anga en, o tyari boskopu, o sori en ala sortu sani, o yere sani, o si sani, o tyari en gwe go si sani. Altijd, a no taki te yu waka doro wan obiaman, dan obiaman taki, ei, yu a wan wroko, yu a wan wroko obia. Nee, nee, nee. Yu leki libisama sabi na fesi, sondro yu waka, fosi yu waka go na obiaman, yu sabi taki yu abi konfo san sabi furu. Mensen. En in meeste geval den altijd o sori son leisi precies san anga san yu mus du, san na obiaman mus du gi yu, a o sori, want wan obiaman na wan begeleider, leki mi, ma wan begeleider, ik ben een begeleider, mi e begeleid sma, mi e poti sma, mi e sori sma fa den mus waka a pasi fu a obia anga konfo. Dati na mi. Mi na wan begeleider san Nana Tata seni kon fu begeleid sma. En sori sma fa den mus libi nanga den konfo. Dan so a obia o sori a sma, a uma ofu a manu fa sani didon. En son leisi a de so tu taki na obia dati bari kon someni leisi kaba, ma sma no teki en ernstig, dati na wan fu den sani tu, a fu den kon taki famiri no teki en ernstig, mama p'pa no teki en ernstig, den libi en gewoon taki, ach, you know, maar later, te a yari e go, a sma e kon moro owru, dan na konfo bigin frede of a konfo wani teki sreka, dan a sma o bigin, den konfo tyari en go sori den sani. En meeste geval a de so tu taki te a obia doro fu teki sreka, a obia o tyari a sma precies go. Mensen, even, mi dringi watra. A obia o tyari a sma precies fu go sortu sma a mus doro. Sortu sma a mus sreka, want yu sabi, mi o taigi wan sani. A no ala obiaman, den kon poti en so, a no den obiaman san e prei obiaman. Toch, den man dati no man sreka wan obia. Den preipreiman no man sreka wan obia. Omdat zij de wan obia, toch, efu wan kromanti e bari tapu wan sma ede, a obia na wan kromanti, dan yu waka miti wan obiaman, wan preiprei wan, dan a man, wan kromanti no e bari tapu en ede. A man dati no man sreka na kromanti dati. Efu yu waka tapu wan na Apuku obia, èn a man san yu go of a frow san yu waka doro no abi wan Apuku obia, a sma dati no man sreka yu. Srefsrefi. Srefsrefi. Winsi a wan profei yorka ini a fesiman, a man dati san e sreka yu no abi en, a man dati no man sreka yu, mensen. A no man. Winsi a taigi yu, winsi a no man seti en. Sanede mi ben taki a fesi, sanede a tori dati no man pasa, omdati te na kromanti, te na Apuku, bari kon. Want iniwan konfo te den e bari kon a eerste leisi, dan a o bigin taki en tongo. A o taki en tongo, èn efu yu leki obiaman of obia-uma no man ferstan a man, dan yu o si a man o kon mandi mandi. Yu sabi toch? Even mensen. Dan yu no man, a obiaman no man sreka. No man sreka a obia dati, omdat a obia disi, a obia san a bari kon, Na konfo dati o waka doro, brubru, èn o sori tu taki, o. Èn son leisi mi luku tapu bei taki a obia no bari kon srefsrefi, a obia no kon. Dan yu, te yu waka go tapu so wan man, yu o sabi precies, te yu waka tapu wan obiaman, toch, dan yu e kon, dan yu e taki wan tongo, èn dan yu si dati a obiaman no man, of a obia-uma no man taki nanga yu baka, of a drai wan sani, o taki wan sani zomaar, a no waka concluderi nanga obia, of a konfo, dan yu mag sabi taki na a wroko san yu o waka doro dape, te a obia fu yu saka, te den famiri fu yu wan, te yu e go sreka yusrefi, no go yu wan, go nanga bigi sama, dan yu mus sabi taki yu abi waka kmopo gwe dape pe yu de, omdati a sma dati of a man of a uma dape no doro, a no taki a no doro, a no abi den konfo. A e prei, a e prei obiaman. Omdati den sani disi na moeilijk sani te a e kon tapu sreka, te wan obia e bari koko. En meestal gelijk fa mi taki, na obia o sori yu go. Taki precies, kande a eerste leisi yu waka go, yu go na wan verkeerd sma. Toch? Yu go na wan verkeerd sma. Ma yu no man di, a obia o meki yu waka go na verkeerd sma. Ma dan yu o drai. Ma dan a obia o kon baka, dan o kon sori taki, ei, luku so, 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 so. O tyari wan boskopu, dan o taigi yu precies ini a boskopu san e gi yu. Yu sabi kande, yu no sabi, aksi wan taki so, san a betekent, a boskopu disi te betekent. Dan a man o sori yu precies fa èn na suma yu abi waka go. A man o meki yu miti a sma srefi bij pe yu mus go. Omdati a man no o go seni yu tu dri leisi, fo leisi, dan wan sma, a wan taki, a wan sidon a bangi. A wan du en wroko san na tata seni kon, dan a man dati, a man of a uma o seni yu go pe yu doro. Daarom a de furu taki te yu e kisi yu boskopu, toch, te yu e kisi yu boskopu, yu mus sabi taki no teki en lekti, no teki en lawlaw, omdati boskopu na lusu wan. Furu sma no sabi dati boskopu na bigi lusu fu ala sani ini wan konfo bere. Te mi taki konfo bere, den konfo san e bari yu tapu. Den boskopu na den lusu sani, efu yu no waka teki yu ede koko poti a wan fu luku den boskopu disi, denki den boskopu disi, efu yu no sabi, aksi wan sma, denki den boskopu. Efu yu no du dati, dan yu o de ini wan dyugudyugu, pardon, yu o de wan dyugudyugu, omdati san ede, den boskopu san den konfo e seni, a obia e seni yu, e seni gi yu, na letterlijk, son leisi letterlijk, openlijk, den man e sori, son leisi, yara, a no altijd. Ini den boskopu na letterlijk, ma yu mus man vertaal a boskopu. Dati na belangrijk. Den man o sori a boskopu ini open letterlijk sani fasi, ma a vertaling, dati na a bigi sani. Efu yu no abi a sabi, yu abi kari wan sma san abi a sabi, omdati ini a boskopu ala sani sidon, ala sani sidon san yu mus du, fa yu mus waka, ala sani sidon dape. Dan suma yu mus go, na pe a trobi de, na pe a sani de, a man o de dape ini en. O de openlijk ini en, ma na, leki fa mi taki, a sabi fu a boskopu. Daarom mi e taki, un no meki spotu nanga boskopu. Te den man e tyari yu gwe, no meki spotu nanga en, no denki taki, ah, son leisi a de so, efu yu nyan furu a neti van tevoren, dan yu go sribi, of yu dringi furu, dan yu go dringi wan pikin law sani. Dat is mogelijk. A no ala boskopu na wan boskopu. Maar yu mus let op tapu alamala. Omdati san ede, a wan san yu denki a wan law wan, dan dape a koni de. Want yu o denki, ah, ma na wan law, na wan law, na wan gewoon boskopu. Nee, mensen. En te yu opo a man, yu luku a man, yu denki a man, yu tyari kon, yu poti, yu kroti poti, taki, yu wakti, yu na dati. Want wan obia, te wan obia bari yu koko toch, mensen. Na obia no kon e tyari yu wan boskopu san de gewoon openlijk, o tyari en kon, gevaarlijk, moro bruya kon. Omdat san ede, yu leki wan san o tron obiaman of obia-uma, yu musu man meki yu ferstan wroko. Fini, fini, fini. Yu musu go onderzoek a boskopu fu ala bun èn kruderi nanga na obia of anga den konfo. Want dati na a moro bigi sani, yu mus man communiceer, yu mus man kruderi nanga den, èn man ferstan den, èn sabi tu san na a wara anga guya. Èn pe yu musu piki, want a boskopu kan de van dya go taa Holland, pe mi dya na Jersey, taa Holland, taa Amsterdam. Ma tussen Jersey nanga Amsterdam, dan leti a mindri, a pisi, wan pikin pisi leti a mindri, dati na heri boskopu. Dati na heri boskopu. Of kande man gi tu boskopu ini wan, ma na eerste boskopu, toch, wan pikin pisi de, èn na tweede boskopu wan pikin pisi de. Dan yu mus sabi fu kruderi nanga yusrefi, te mi e taki yusrefi, nanga yu anga den bigisma fu tyari san kon. Èn son leisi yu mus luku pikinso fara tu. Meeste geval te yu den man tyari yu gwe, a eerste san yu abi fu du, yu abi fu luku ini yusrefi. Yu abi fu luku ini yusrefi bifo yu go na abrasei of yu go na bakasei of fesisei. Yu abi fu luku ini yusrefi. Ei, san e pasa? Dan te yu luku dati, dan yu e go luku mi m'ma, mi p'pa, mi omu, mi tante, mi granm'ma, mi granp'pa. Na pranasi. Dan yu e kon sabi. Ma altijd yu mus bigin, altijd ini yusrefi, want altijd a de so taki te yu e si sani, den man tyari yu go si sani, moro furu na san de ini yusrefi of san de ini a famiri bere. Te mi e taki a sani disi, mi e taki, dan mi o kon baka tapu wan sani. Te yu futu e hati, dan yu musu suku wetiman datra fosi, toch? Sanede yu futu e hati? Dan te yu go, dan den man onderzoek, den man teki foto, den man du ala sani, den man gi perki, den man gi ala sortu sani, salf, ala sortu sani, ma neks no e yepi. Dan yu e go luku now ini yusrefi, nengrekondre fasi, geestelijke fasi, kon poti so, ini konfo. Te yu si taki ala sani de dape bun, dan yu e go abrasei, dan yu e go a bakasei, dan yu e go a sei, dan yu e go, dan yu e luku efu na dorosei wan problem waka miti yu. A so a sani de e wroko. Ma no dyompo taki ai na Wesye wisi mi. Ai na John wisi mi. Nee, mensen. Meeste geval, toch, den sani disi e psa na ini yu. Ma na obia altijd o sori yu den pisi disi. Daarom te wan obia e trobi wan sama, a eerste sani san a obia e proberi fu du, a e suku meki wan anga sama. Te mi e taki wan, dat betekent yu denki anga a man denki mus tron wan. Want efu a no man tron wan, èn a vertrouwen tapu a man mus de, of a uma mus de tranga, efu a no de, dan yu no abi a fasi, yu no abi en fu tron wan obiaman of wan obia-uma. Efu yu no man vertrouw, efu yu no man communiceren anga a konfo of a obia, dan fa yu anga a obia o man wroko? Daarom dati na a eerste sani san a e bigin du. Daarom a man e kon, a man e sori sani. Te a man sori sani, A man o luku fa yu e go om anga en. A man o luku bun fa yu e, san yu e du. A man o gi, na leki yu de a skoro bangi, want yu de a skoro bangi, a pisten ati, yu de a skoro bangi, bifo yu sreka teki sreka, want a man e kon anga yu sreka kaba, fosi yu go a wan obiaman ofu yu go bigin du yu sani yusrefi, go wasi of du ala sani, a man o bigin sreka yu èn bigin luku fa yu de, a man o gi test. A man o seni ala sani kon gi yu. Ma yu no mandi, wan son leisi yu no go du san a man taigi yu kande. Ma dan a man o sori yu baka san yu psa baka. Dan yu o kon taki, yu taki no, a man so, ma mi go du a sani dati. Dan yu e go. Dan so a wroko e bigin. So a vertrouwen e kon, yu anga a man, a vertrouwen e kon. Want yu sabi, a sani de so taki son sma e si ala sani. Ya, wan leisi wan man tyari wan, sori mi wan linga, you know. Mi meki a sisa, dan a sori mi wan keti, you know. Dan wan frow kon, a frow taigi mi taki, a aksi mi wan sigara, dan mi no gi en. Dan wan ingi kon taigi mi taki a wani kasiri anga saba. Mi no gi en. Dati na a bigin tu, na a vertrouwen, a heri sani disi na, den man e bigin luku fa a man disi de, fa a uma disi de, fa a e teki sani. Na so na a bigin fu a obia e kon. Yu o si sani kande, yu o frede eerste leisi, yu o skreki. Dan a man o kon baka. Dan kande a sma taki no frede baya. Dan a o kon taigi yu taki ba, mi na sowan sma. Of mi ben de sowan sma. Na so a e bigin. Na so a obia e bigin, èn yu leki uma, leki manengre, yu o de, yu o tyari yusrefi wan heri tra sortu fasi. Te wan baka wan pisi ini a begin, leki yu a leki libisama, yu o de leki wan libisama, leki ala sortu libi, ala libisama. Ma dan ini wan bepaalde tijd later, dan yu o wan overstap o go, taki yu abi wan change. Te mi e taki wan change, o de taki bepaalde sani san yu ben du fosi, yu no e du en moro. Yu srefi o firi taki, ei, mi ben man du disi, dati, ma now mi no man du en. Omdati a konfo abi en sani, abi en fasi, wan konfo, wan obia, altijd o pasa en fasi na yu. Fa a de, a so a wani yu mus de. Daarom betekent, daarom a sani de, daarom a e suku altijd ini a begin fu meki wan nanga yu. Te a meki a wan nanga yu, dan ala sani o go switi switi. Ma te a wan no de, dan a no e go. Dati na a bigin fu a sabi te wan obia e bigin trobi yu. Dan wan sani un mus sabi, a no te yu waka miti wan obiaman, dan a obiaman luku yu, dan a man o taigi taki, ei, yu a wroko, yu abi wan wroko obia. Yu o sabi fosi a obiaman taigi yu, yu o sabi a sani dati kaba. Yu o sabi. Want a man, leki fa mi taki a fesi, den sani e bigin kon srafi fanafu yu e kon, kon, kon. Daarom mensen, un mus sabi taki te yu waka go a obiaman, efu bepaalde sani no e miti yu ini yu libi, dan yu waka go a fesi fu a obiaman, dan a obiaman luku yu kuma, dan a man taki yu o tron wan obiaman. Dan a man, a dati e lei. Tenzij yu abi boskopu, dan yu no man ferstan a boskopu, dan a man, of si sani, èn yu no sabi san den sani si, dan a man taigi yu taki, luku den sani san yu si, na sowan sani, sowan sani yu si, na san a de, na san a de, èn mi denki, a obia no kon plei no taki ya kisi wan wroko obia. Na te a obiaman toch o bigin wroko, o wroko gi yu. Dan na eerste sani san o pasa na a eerste wroko. A eerste sani san o bigin ini a wroko. Te a sani dati psa, toch mensen, kon poti en. Te na kabra nanga bakru kon so marki. Toch? Dan yu mu sabi taki ai, yu abi obia na yu skin, want wan kabra no e bari tapu sma san no abi wan obia. A kan bari, ma a no e tan. A kabra kan bari tapu wan sma, ma a no e tan, a waka. Te mi e taki waka, efu wan famiri abi wan prei of wan sani de, dan a kabra kon, dan a bari. Wan fu den kabra kon ini a famiri bere, bari kon tapu wan sma. A no taki dati a sma dati a kabra e bari na en tapu altijd. Nee. No. Na a pisi, a dei dati, a ten dati, dape a kabra teki presi, dan a bari. A teki a sma taki, mi o bari tapu a sma disi. Ma baka dati, yu kan kari a kabra omeni sei wani, a no e kon. Kabra no e kon. Omdati wan kabra na ini wan obia a sidon altijd. A no sidon gewoon tapu wan libi, a no e kon gewoon e tan tapu wan libisma gewoon. Solanga a no wan obia, a no e tan. Un ferstan dati altijd. A no taki, un mus sabi taki, a no taki te yu go a wan famiri sani, dan wan kabra bari tapu a dei dati. Dan yu mus taki taki, ei, a kabra fu mi granman na tapu mi a de, tapu mi e bari. No, a no de so. Den so pardon over. Nee, mensen. Un no meki obiaman lon unu. A no san a de. Srefsrefi, mensen, a no san a de. Oké? Dati na a pisi fu a obia. Dan wi e go baka, dan wi e go na te wan bakru e trobi yu. Toch, mensen. Te yu sabi te wan bakru e trobi yu. Efu wan bakru e trobi yu, mensen. Toch? A fasi fa yu e sabi. Toch? Na gewoon son leisi yu de, yu skin bigin trobi. Gewoon plotseling. Wan sani de na yu skin. A de na yu skin, a gwe. Pardon. Yu go a wan presi, wan dansi. Wan gewoon dansi, wan feest, wan feest, no wan sani. A man bari, a man bigin, yu e bigin dansi, ala sortu sani. Ini yu sribi, yu e si wan pikin boi of wan pikin meisje e lon, piu, a e kon planga, a e hori. Dati na den begin fu a man. A wan bakru. Dan plotseling a man e tyari boskopu gi yu. Yu e kisi ala sortu boskopu, ala sortu sani, ala sani, son leisi yu e taki yu e kisi en, ala sortu sani e psa. Èn dan yu go a wan famiri oso, of yu de nanga famiri, kon so a man bari kon, a man bari, meki bari. Dan a man bigin taki. Ma meeste geval, son leisi a man no e taki, ma son leisi a kon dan a taki. Dan te a kon taki, dan yu kan de so taki a man kon, a man taki mi a Apuku gado. A man e taki a nengre puru. Pra, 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 so nengre a man e taki, so nengre a man e taki. Yu sabi toch. Dan yu go baka wan presi. Wan prei. Kromanti poku prei. A man bari kon, a man taki en Kromanti, a man e taki nengre gevaarlijk. Brrr, of a meki wan taal. Of a meki wan taal tu. Man bigin taki. Te den sani disi e psa nanga yu, mensen, dan yu musu sabi taki yu mu opo esi-esi. Ma yu no sabi taki a wan bakru fu yorka. Ma kande wan sma lontu, kande a waka miti yu, a taigi yu taki, mi e si a boi. Yu mus go luku, yu mus opo go luku san e bari yu tapu. Kon so den o taigi, den no o taigi taki a wan tyiman, den o taigi, den sma sabi, son sma sabi. Wan mi go a wan prei wan leisi wan yari ten, mensen. Fu langa. A si en nanga French ben prei. A sani san mi si ini a prei, mi ben verwonder. Ingi bari tapu den sma, den sma tyari preti, den sma tyari sani kon ondro a tenti, den sma e nyan ondro a tenti, sopi e dringi ondro a tenti. Meki bari, dan wan bigi sma, mi no sabi a sma. Dan a sma waka miti mi. Dan sma taki luku, si den sani disi. Efu a ben de Para, den ben lon den ondro a tenti, lon den gwe. Mi luku a frow. A frow taigi mi taki a so tyiman dape. Mi taki, hè? A frow taki a soso tyiman dape ondro a sani. Dan a sma san taigi mi a tori, na wan bigi bigi sma. Wan bigi bigi sma, wan owru frow, wan owru gangan gangan taigi mi. Dan mi taki, oké. Dan a pisi dati, mi ben frede, a obia ben frede mi tyiman. Dan mi taki, o, a dati e psa. Ma mi ben verwonder tu san e psa, omdati mi waka furu konfo prei, di mi ben yongu. Furu. Èn noiti ini mi libi san mi waka di mi ben yongu, mi si den sani. A no taki mi owru yara, mensen, mi no owru. Mi yongu ete, mi ben 25 jaar. Ya, mensen. Noiti mi si so wan sani, ondro wan obia, ondro wan prei, wan konfo prei. Den sani san e psa, ma yu e si srefi san den man ben prei. Den man ben prei anga blenblen. Want den man dati a blenblen, Asha Fren na blenblen den man e prei. A no taki mi e taki mi e poti Asha nanga Fren a ben fu en na ondro, ma na blenblen den man e prei, konfo prei na blenblen den man e prei. Na prisiri kon poti en so, na prisiri kawna den man e prei. Oké? Dan, daarom yu abi meeste geval a den prei disi yu abi altijd paparasje e psa. Den paparasje disi e psa. Ma wi o go baka nanga a bakru tori toch, mensen. Te a man e bari tapu wan sma, fa yu kan sabi taki wan tyiman e bari tapu, na den eigenschappen disi a man disi abi. A man disi o kon, o du sani, o meki sma denki taki na wan kromanti, wan apuku, of wan dyumakama. Dan yu leki a hasi boi, want a man, te a man e bari tapu, dati betekent yu na a, yu e tyari en. A no trobi taki, pardon mensen, a no trobi taki na yu mma, yu papa, yu granmma, yu omu, yu tante go teki en. Kon poti en so. A ini so fasi san wan bakru, san wan sma go teki e bari tapu, na te yu mama, yu papa, yu granmma, yu granpapa go teki. Of yu grani mama, grani papa, grani, grani, grani go teki. A no de so taki wan omu of wan tante go teki bakru taki yu leki nicht of neef, a bakru dati o bari tapu. Nee, nooit. San e san, yu omu go teki na yu omu anga den pikin fu en anga den grani adi. Ma te yu grangrani, yu afo afo go teki of yu mma papa go teki, dan wel den bakru disi e bari tapu yu. Mensen. En dan de eigenschappen disi te a man de, dan na de eigenschappen disi a man disi e tyari kon na yu fesi, e tyari kon sori yu. En a man disi, efu a wan bakru san sma go teki fu kon gudu of wat, ma no fu du ogri, dan a man disi o sori yu furu. O no sori yu ogri. Ma son leisi a kan de so tu taki a man kan meki yu faya, èn o no teki law fu no wan sma. Want mi o taigi yu wan sani, wan bakru no e meki sma teki en leki figi futu boi. Nooit. A man disi altijd na en na eerste voorgrond a mu de. En efu yu de fu meki no wan sani anga en hasi boi, dan yu o kisi probleem. Yu o kisi fala probleem. Oké. En a man disi o sori na hasi boi fu en furu. Furu sani, o gi en furu. Ma a kan tyari poti ini law tu, ma na yu mus opo yu ede bun, èn tyari yusrefi na fasi. Want a man disi, wan bakru, a abi tu fasi, leki wan konfo abi tu fasi, bun nanga ogri. Dan yu leki libisama mus sabi sortu fasi yu wani teki. Yu kan teki a bun, yu kan teki a ogri. Want na san yu wani, a dati o du. Na san yu aksi en, a dati o du. Neks moro. Want a man disi na, mi o taigi yu eerlijk mensen, a man disi na, te a man bigin de nanga yu of frede yu, dan yu, toch mensen, yu no abi, yu no de moro yusrefi kande son leisi moro, want a o suku teki over helemaal. Want dati na en sani, a man lobi teki over, a man o wani skoifi ala den konfo poti a sei. Efu yu a konfo san e bari e kon suku skoifi den. O, kon poti en so. A man disi altijd wani de a fesi. Altijd o suku kon naki den tra konfo. Èn dan a de na yu, efu a famiri go teki en, dan meeste geval, mi o taigi wan sani, te famiri go teki konfo, a wan bigi probleem, omdat zij de, te famiri go teki bakru, a wan bigi probleem, omdat zij de, den konfo san yu abi, èn san a famiri abi, den o skoifi, omdat zij de, mandi, den kon teki mandi, omdat zij de, den feni taki yu no ben abi fu go teki wan bakru. Want san yu abi a bun kaba. San den gi yu a bun kaba. Ma di yu feni taki san yu abi no bun, yu wani moro, dan den man disi o skoifi, dan a bakru o kon na fesi. Dan den man o gi a bakru ala makti, ala sani den o gi en. Dan den o daai gewoon. Ma dan te problema o kon, dan a o daai yu. Want a yu go teki, of yu mma, yu granpa, yu afo afo go teki, dan a daai yu. A no taki dati den konfo no de, want so o kon no, want mi o taigi yu eerlijk, te wan bakru bigin frei nanga yu, konfo no de kon bari ai tapu yu ete. Na soso a man dati de. A man dati o kon bari altijd, winsi pe yu de, winsi sortu prei yu go, yu prei, yu go prei, den man prei srow poku, den man prei kaseko poku. Na a bakru dati, a dei dati te a doro ape, te a dringi en sopi, te a du en sani, a man o kon dansi, kon dansi, kon dansi, kon dansi, kon dansi, kon dansi. O kon dansi. Yu sabi toch? Den konfo no hori en, a man o kon dansi. Èn yu o sabi tu dati, ei, ala presi pe mi go, a kownu man ini a poku, mi bari. Yu o prakseri falek, a no falek, yu falek. A no falek, yu falek. Want yu denki wan sani toch, mensen. Yu denki wan sani. Taki, yu no wani go ala prei dati, dan sani e bari a yu tapu. Dan konfo e bari a yu tapu, wan kon taki sani. Konfo e bari a yu tapu. Ala presi pe yu go. A wan slow poku yu go, a wan kaseko poku yu go, a wan, fa den kari en, wan steel band yu go, konfo e bari a yu tapu. Yu e bigin dansi. You know? Nee. A no wan moi sani. Daarom, yu mus man suku fu controle a man. Te mi e taki suku controle a man, yu mus sori a man dati yu na basi. A no taki san a man wani yu e du. Nee. A man kan taigi yu wan sani, ma yu mus leki libisma mus sabi tu taki er zijn bun de anga ogri de. San yu e kari ogri, a dati yu mus sabi. Mi no taigi yu san na ogri, yu mus sabi. Èn yu mus sabi taki efu a bun of a no bun. Efu yu feni dati san a man taigi yu a bun, go ahead, go du. Maar yu mus sabi wan sani tu taki na frantwortu fu abi te wan bakru e frede yu, a wan moro bigi frantwortu leki wan konfo e bari tapu yu ede. A bakru na wan konfo tu, ma a bakru abi en fasi. A e sori a bun, a e sori a ogri. A e sori, meeste geval a o sori en bun fasi altijd. A no sori yu a ogri fasi fu en. Omdat san ede, na san a de, ma te wan dei, wan dag, wan minuut, wan seconde, a man aksi yu wan sani, dan yu no du en, dan yu o si na ogri fu en. Dan yu o si a ogri fu en. Dan yu o si san a man du, a makti san a abi, dan yu o si. Èn dati yu no wani fu si, want a no moi. Omdati a man no trobi fu gi heri grontapu. A wan voorbeeld mi e gi unu. Ma te a kon taki aksi wan sani, na leki te wan konfo e aksi wan sensi, dan yu e weiger fu gi a konfo, dan a konfo o strafu yu wan tyi tototototi. Ma te a bakru aksi wan sani, wan sensi, dan yu no gi en, dan a man o panya proko, te a man gi yu 1 miljoen of 2 miljoen, a man e teki ala sani baka. A man e teki ala sani. Te a man meki yu leri of yu pikin leri, a man e law yu pikin eens gelijk, mensen. Mensen, un mus sabi den sani disi, omdat wan bakru na wan bakru. Èn a man na wan fu den konfo san lobi prisiri, lobi lafu, na a man dati. Ma no meki en ati bron. No meki en ati bron srefsrefi. No meki en ati bron. Want a o du anga yu. A o du anga yu, mensen. Disi na den, fa den kari en, den eigenschappen fu wan, te wan bakru e trobi. A no trobi efu na famiri go teki, brada nanga sisa. Efu a yu go teki en. Yu go teki en, dan yu libi en, toch? Dan yu prei fergiti dati yu go teki en. Dan a man o meki yu sabi dati a de, dan a o bigin frede nanga yu. Te mi e taki frede, a man o kon, a man o kon na en fesi fesi bedi, yu o kon snapu o luku. A man o bigin lon ini yu oso. A man o bigin trowe sani na ini en oso, bup, bup, yu e yere sani e fadon tapu a oso. Sma e kai oso, den man e aksi efu yu abi wan pikin boi ini oso, want den si wan pikin boi lon sa, brr. A man o meki a radio leti, want a man dati e du dati, a meki a radio leti. A man o meki a faya fu yu blink, leti in en uit. O kiri a faya, o leti a faya. A man o kon hari yu na yu futu. A man o kon planga yu. Dan son leisi, te a wani du ogri anga wan umasma, o suku abi seks. A man poti en fu a de krin lobi. Poti en fu a de, o wani abi seks nanga a frow. Dati na den wan san yu go teki of yu famiri, na den eigenschappen, na fa a man o bigin, fa yu o sabi taki wan bakru de nanga yu. Die manier ga je weten, en te yu sabi, mensen, den sani disi e psa nanga yu, dan yu mus opo teki wan plane, wan jet, wan Amerikan, wan fighter jet. Te mi taki dati, dati betekent wan trein, wan sneltrein, wan bullet train. Dan yu abi fu teki den sani disi snel snel lon go doro na wan bigi sama, wan obiaman, wan obia-uma. Taki, o, mi denki wan bakru e prei nanga mi yere. Want na so, so, so mi e si, so, so mi e si. Te yu teki den stap dati, dan yu kan voorkomen taki a sani go escaleert. Te mi e taki escaleert, taki a man kon bigin martel yu, want a man o martel yu. Leki fa mi taki, a man de fu en switi, a man lobi meki grap, a man lobi ala sani, a man e du ala sani, a man e gi ala sani, ma te a man o bigin kon martel yu, dan moet je weten dat hij geen genade hebben. En na so a de na wan yorka tu, te wan yorka e frede yu, te wan famiri go teki wan yorka. Of wan yorka kon dyodyo yu sondro dati yu sabi, yu man e tan wan presi, dan tapu a presi dati wan kuli abi en yorka dape, dan a yorka kan teki presi tapu yu srefi tu, sondro dati yu sabi of a yorka lobi a kon, a kon tan nanga yu of wat, en yu no wani du neks nanga en, yu no wani seni en gwe, yu wani hori en. Dan a sani dati de nanga yu. Na a sem, den sem eigen fasi taki te a man de na den sem dati, te a man, a yorka dati no kon prei dansi nanga yu, anga disi anga dati, o bari so, no. O yu o si a man, a man o taigi yu sani, en ala sani san a man taigi yu, a man o sori yu tu ala sani tu. Na so a de, mensen. Mensen op Facebook, YouTube, Radio DJ Guyaba Konfo. Mensen, dati ben de a tori fu sabi te wan konfo e trobi yu, a fasi fa wan konfo e trobi yu, a fasi fa yu sabi fa a de, en den eigenschappen, kan de tra eigenschappen de, ma disi na den eigenschappen dati de ini na a konfo. Kan de trawan de, ma na san mi sabi fa den eigenschappen de, mensen. Mi wani taigi un alamala grantangi di un teki a ten fu kon sidon, e arki mi, e kon luku mi fu a tori san mi tyari kon gi unu na fesi. En grantangi fu alamala, grantangi gi den konfo fu unu. Mi e gi den grani, lespeki, te na nana, te na tata. En mi e bari odi ini a nen fu a nen fu a tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, profeti fu profeti. Mi e taki a obia grantangi di a gi mi a krakti. En a tata gi mi a krakti, en gi mi a mofo fu taki san mi abi fu taki tide, en gi mi a sabi fu si yere taki ini wan sani tide. A so mi wani taigi un taki, un tan ini a tapu a pasi san un e waka, un e waka a bun pasi. Un no denki taki tra pasi de fu waka, no. A konfo pasi na wi pasi, ma san mi o taigi un dyaso tu, mi o geef gi un tide. Un no go hektu tumsi ini a konfo sani. No go ala dei, dei nanga neti, go sribi of opo e denki dyonsu, ei, so, no. Solanga yu opo of yu sribi a neti na fesi, bari odi, taki odi, taki grantangi gi den wan san e tyari yu, ala tyari yu. Èn a mamanten efu yu wani opo, yu begi tu. Ini a nen fu Nana, nen fu Tata, mama sei, papa sei, taigi den grantangi fu ala sani den sa pai. Dan yu kaba. Te yu si firi fu wasi, mensen, nyan wan sani, du en. No gridi yusrefi fu noti. Efu yu si wan fowru e kosi 200 dala, mensen, wan fowru ben mi e gi unu, un go bai en. Nyan en. Yu si wan batra win fu 200 dala, teki en, dringi, dyonson, dringi en. Efu yu si wan sigara fu 200 dala, teki a moni, go bai en, smoke a sigara. Efu yu si wan dringi, wan wasi nanga en, a no trobi e kosi 500 dala, teki en, wasi yusrefi, mensen. Disi na a tangi san yu kan gi den bigiwan san e tyari yu, den konfo san e tyari yu. Yu kan gi den a tangi. Want pai un no man pai den. Bai yu no man bai den. Bika moni no de tapu a grontapu nofo fu bai den konfo, fu bai Nana Tata, fu taki grani, moni no de. Ma a du san yu e du, a pikinso san yu e du, na a bigi. Na a moro bigi wan. A no taki yu teki wan heri milyun dala, yu du wan sani, yu go abi feifi prei, 10 prei na Sranan of pe yu go. Na so yu e taki tangi, nei. Na a pikinso san yu e du, na a bun wan. Dan mensen, grani, lespeki gi den konfo fu unu anga gi unsrefi tu. Dan mi e bari odi fu tide, mi wani bari un alamala pe un de, wan bigi odi tapu a dei disi. Èn mi e si un baka tra wiki, of mi e si unu tapu a station disi. Dei. Ma sonde, satra san e kon de, mi o abi wan plei wantu. Mi o poti wantu poku kon wan, dan mi o abi wan pikin prei baka bigi nanga den sani dati baka. Èn dan mi o gi unu a tori taki on ten a dati o psa, o lati tapu satra disi, mensen. Ma mensen, mi e bari un alamala wan bigi odi èn taigi un grani anga lespeki di un teki a ten fu arki. Odi, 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 odi!